In this humble establishment, where heart meets art and thread meets fabric, is a local artist that turns sketches into masterpieces. Every fabric, thread, pattern, and design, carefully woven with precision and perfection. Good morning to each and every one of you. I am Honorable Herald Safra, and I live from Barangay Pamuriao proper. I am a fashion designer as well as a public servant. Right now, I am managing my own boutique, this called Safra Couture, and as a punong barangay at Barangay Pamuriao proper, Cabanatuan, Iloilo. Ano ka run ka buhay gapanahi and naga-design ka gowns? I have long more than 15 years, since 2008. Sin-o ang nag-inspire kanimo or ano ang nag-inspire kanimo nga magpadayon nga maging fashion designer? Actually, when I was sa high school, bata pa ko naga-try run ako maghimo-himo ka mga bayo, and then nagapang-collect bala ko mga Barbie doll. So, amo ra ginabatangan, ginapaislan ko ka bayo-bayo. Nag-inspire kanakun most is my mother, because my mother is also a, ano, sewer. Nagapang-obra man tana ka mga bayo. So, dyan ako na-inspire kana nga gusto ko sundon nga kung ano tana ana gin-umpisahan, nga gusto ko ako matapos. But my mother, sad to say nga nag-left run tana. Ako nagpadayon ka tana ana nga kuan, nga obra. So, sa tanan nga designs nga gin-obra mo, ano ang kinalain kang imo nga designs or may signature style ikaw nga design gid ka gown? Actually, kilala ako obra ko, it's because nga sa draping and sa mga pleating nga ginaobra, like for example, may mga pleated, nga man-an ko ra obra ko, dyan ako kara masterpiece sa paghimo ka mga principal sponsor, like for example, mga maninay-maninay, and then cocktails, kag Filipiniana gown. Ang sa tanan-tanan nga gowns nga na-mention mo po, ano ang pinaka-memorable or ang may significant gid nga value para kanimo? Recently, Miss Reniela Aguila was crowned as Oriental Global sa Miss Philippines Tourism, and I am the one nga designer na. So, amo to ang pinaka-memorable nga bayo nga naobra ko, ginsuksok na sa national pageant na. Sang nagdaug si Nang Ayen, like, ano na-feel mo nga tana nga, ano, ka bayo mo nga gin-design? I am so very blessed. Happy nga naano ko nga isa ako sa mga nagapasuksok kana kang bayo. Sa 15 years nga nagapanahi ikaw kang mga gowns, et cetera, ano ang pinaka-most challenging nga situation nga naagihan? Actually, raku. Kay tanan-tanan nga customer indi mo ma-please. Bisan para kanakun, gin-obrahan ko sanda ka gown or something nga manami, kung para kananda indi. So, amo rang tong, arang mabalik kanimo ang gin-obra mo, kay indi na nakauyon or indi ka mabaydan, kay ginbuul ang bayo. Daw amo rang pinakakuan kanamun nga ang customer ikaraan kaw. Kay indi na nagusto ang gin-obra mo nga to para kananda. So how did you overcome those challenges? Waay, ginapangita ko lang kananda nga ang gin-obra ko nga bayo, suit para kananda, kag bagay para kananda, kag man-an ko man sa kaugalingon ko nga gin-obra ko ang amo karan nga bayo, manami para kanakun, sa kananda ra tanda ra kung sa panalaka nanda indi. So, gina-challenge ko man kaugalingon ko kaisa, nga may mga customers ako nga daw very high gid bala, parang fashionable katama, nga paano ko sanda mapasuksukan ka bayo nga uyon nanda. So, since you are a fashion designer and at the same time, you're a barangay captain, how do you apply your skills in fashion designing in your community? Actually, as a fashion designer, ma-apply ko ang self ko para sa community by the, ano tawag karan? Sa mga tinawo ko bala giya, naga-inspire ako kananda nga maging fashion designer man. Tapos nagabulig ako kananda nga mag-obra kanakun giya, maka-gain man sanda profit, maka-gain man sanda, makasweldo sanda. Likewise man sa barangay ko, kis-a nagatudlo man ko to kananda, paano magtabas, paano maghimo amo karan, nga basic lang, para at least maman-an man nanda bala. Kay ang field kang designing, isa dya sa pinakanami man nga obra, nga daw isa ka talento nga daw indi man pwede kabul-un kang tanan kanimo. Kay dyan ka gid kakit-an, dyan gid makita kara ang sakto nga, kumbaga, maka-income ka gid sakto kung sakto lang ang pagdara. Next, ano nga advice ang matao mo sa mga aspiring designers nga medyo ga-doubt or gaalang-alang pa nga i-pursue ang anda nga pag-fashion? Whatever you want in life, for example, may gusto mo nga mag-fashion designing, i-pursue gid, i-push mo gid sa kaugalingon mo nga amo ra ang gusto mo. Dapat, ano kaw, love mo ang work, gusto mo rian. Kay at the end of the day, kung hindi mo gusto, at the end of the day, hindi mo ra ma-apply sa kaugalingon mo, although naka-graduate ka as a fashion designing, kung hindi mo like, kag hindi mo ran line, so hindi mo gid ra ma-apply sa kaugalingon mo, hindi mo gid ra maobra. Although graduate ikaw, like sa mga iban dyan nga may mga naka-graduate dun, pero daw hindi nanda bala, hindi nanda linya, kumbaga. So, daw hindi nanda ma-practice kung ano ang eskwelahan, kay hindi nanda gusto mo. Advice ko sa mga aspiring nga kabataan nga gusto mag-fashion designing, i-pursue gid nanda. Kay amo dya ang isa ka, tawag karan, ka profession nga hindi gid maagaw ka tanan. Nga bisan di mo lang dar-un, maka-income ka gid. Kag makabulig ka man sa community mo. Amidst him being a member of the LGBTQ community, that hasn't stopped him from pursuing his love and passion for fashion designing. He continues to inspire other aspiring fashion designers. He is humble, creative, passionate, and idealistic, which is to be called a local artist of Cabatuan.